Oiba Chap Chaba action Loukhatpiyu Haina Phongdorakli Haukiba Tang Tarani Panda Khetri Makha Leikai Leiba farm amada Thokpa Thodokta farm Senaduna Leiba Meeoi na Pikliba Chai Taruk Muki Angang amada Makuta Nongmei na Kaplakpa Thodopu Yaningdaba Phongdoktuna Pangthokiba Paugi Mifam amada Angangi Mapa Aribam Anwar Hussein Phongdorakpada Maral Leiba Police Department Chap Chaba Thavak Lokhali Adumakpu Maral Leiba Meeoi Athubada Cherak Pibiyu Karisu Khangdriba Angangda Sigumba Thong Chatharakpagidamak Chap Chaba Phangpham Thokpa Cherak Lengakna Amadi Police Department Pibiyu Haina Appeal Torakli Mana Makokchi Haigalapa Kanda Hariba Nipa Said Hariba Nipa Sina Angang Isan Pasi Koigi direct Koigi Mana Nongmei Kapke Haina Angang Sinomei Kabi Kapasi Admina Tora Kabi Ado Ikoi Club Ta Digi Lekai Mayam Toaga Mahogi Sangamalay Hoigi Nasangi Banipasi Haribisi you might have the Mia Duta with the Medata winter with the Gi Koig Lekai Mina Club Gimina thing but the Koi Adugumba Patanu that you Tokodre Sarkagi Makadigi or Poliski Makadigi Chapsava Dandido Pibiu Aduga Nasai Koi Paisalan Amagi Kaiguma Hoiga Pamubagi or from Sunachati Tobutabu, Angang Jisui, Moile Lupa, Mangatara, Piraga, Angansi, Paisapi with the Lara than a Laga, Hangu, Hambide, a go Angansi laying by Copa Hoina, Koicha, or Bonina Pundopea, the Menicon, which would chill him, Hoita, Lupatara, Mangatara, Supirate, Wahinu Shibam, so Hoidi, from the Tabs of Hande, Angimatungina, Amsum Poliski, Chap Chaba, Matahodu, Loukhatpiyu